Salida del vuelo con destino a la felicidad. Viajando por el mundo me encontré cosas hermosas que antes no veía, personas que disfrutan un amanecer y las cosas sencillas que nos da la vida. Es un regalo despertarse, andar por ahí diciendo buenos días y ni pa' qué preocuparse si nada nos llevamos al final del día.